Ég startur hérna með einni af góðsögnunum úr Breakbeat tónlistarheiminum á Íslandi, Kalli Breakbeat. Hvað segir þú, hvernig leggst Sónar hátíðin í þig? Þegar þetta leggst, bara ljómandi vel í mig. Ég farin að vera bara dálítið spenntur. Stytti sinna alltaf í þetta og núna maður hérna búin að kíkja á venue eða eins og hvar við erum að spila og svona. Þannig að... Hvar eru þið að spila? Ég og Gunnar Þór Sigurðsson sem sagt hérna í kjallaranum fyrir neðan fætur okkar sem verður breytt í svona eitthvað klúbba feeling. Bílastæðakjallarinn verður svona rave svæði skilst manni. Og við verðum hérna á laugardeginum klukkan 9:30 held ég. Og eruð þið búin að ákveða hvernig settið ætlaði að spila? Við erum svona byrjaðir að leggja línurnar að því. Það allt svona öll mörkin á milli stefna og strauma í þessari tónlist sem við erum í erum svolítið farin svona að vera óskýr. Þannig að við erum svona að finna hvar við ætlum að liggja í tempó og tíma. En þetta verður bassaþung taktabrots tónlist held ég að verði svona áherslan sko. Það verður brjála partí sem sagt. Já, við lofum góðu partí og ég held að allir hinir listamennir bjóðu upp á okkar svipa. Hvernig líst þér á að fá Sónar til Íslands? Þetta náttúrulega því að væntanlega heyrt þessa hátíð nokkur sinnum áður. Já, þetta hefur bara eiginlega lengi verið á svona to-do listanum að fara til Barcelona og tekka á frummyndinni. En núna þetta komið til Reykjavíkur, þá kannski bara lætum að líka verða það í sumar, kíkja suður. En þetta rosa flott konsept og hérna virðist allt að vera rosalega vel útfært og gert í þessum anda sem að Sónar þekkt fyrir í Barcelona og við við að vera allt. Þannig að ég held að þetta veri bara flott. Eru einhver önnur atriði sem að þú ætlar að sjá, sem þú getur mælt með? Ég ætla að tjekka á Alva Noto og Sakamoto, svolítið spenntu fyrir því. Mm-hmm. James Blake verður bæði live og DJ setin sérstaklega held ég að verði forvitnilegt. Svo LFO, gömul kempa, verður gaman að sjá hvað hann býður upp á og Úlfur, fyrir sem ég daldið spennandi líka. Nákvæmlega, Kalli Breakbeat, við hlökkum til að sjá þig og gangi þau vel. Sumleiðis, takk.